My people, e don happen o. E don finally cast. They say May Edochie buy followers. They say May Edochie 1 million followers no be real. Okay na. Yul Edochie and Judy Austin, zukwa n'ike, zukwa n'ike. The grace choke, abi? Who God has blessed, no man can curse. Finally, our beautiful Queen May Edochie don hit 1 million followers on her Instagram page. Guess what? We ain't done. We are moving to 2 million this year. Omo, Auto Grace. They don't know the aura and grace that Queen May Edochie carry. Her Excellency, Ambassador Queen May Edochie, say na automatic, auto, undiluted. This is just the beginning. If una like, make una come with fake rumor. When May Edochie got verified, this blue tick wey dey her name now, beside her name, people dey say, hey, they go soon expose her o. Then when Instagram dey comot people blue tick wey make people know say dem dey verified, everybody be dey expect say May Edochie still go buy this her fake verification. Unfortunately, she surpasses that stage. Na now again she don hit 1 million followers. All these Ekwesu bag of beans don begin rant up and down. Ah, God, May Edochie, they wanted to bury you o, but they don't know that you are a seed. You germinated instead. Na. You use the lemon thrown at you to make lemonade. Which kind body and grace be this? 1 million followers we conquer, 2 million loading. I'm so happy for May Edochie because, guys, this can only be grace. This can only be God. Ah, May Edochie. People don begin dey rant o. They don begin dey say how May Edochie take reach 1 million followers. Yul, when e be say na him we know before May. Yul, when e be say na him be public figure. E took Yul Edochie more than 6 years for am to come reach this 2.5 million wey Yul Edochie get. Even Juju bag of beans, that one na 343K followers na she still get for her Instagram page. Na the same platform wey Yul Edochie give May, na e give Judy o. Na see am say this life, eh, this life na better thing na im dey sell himself. Yes, if you are good, people know. You are just like a mirror to the world. You no get how you wan deceive people reach. May Edochie now don let us know say, omo, if God dey by your side, if God dey for you, no man can be against you. The beautiful queen herself, a babe and more, Ambassador Queen May Edochie took to her verified Instagram page, 1 million followers. She wrote with the caption, and I quote, "Thank you, thank you, thank you. I have never seen anything like this kind of love my fans and followers have shown me. It's unexplainable. I was amazed when I first noticed a big fan initiated a countdown to 1 million, which nearly turned into a movement. What kind of love is this? Ah, ah. You all are truly amazing. Genuine celebrations and jubilations here and there. I have to do this 'cause this page is no longer my page, but our page. So how should we celebrate? Tell me what you want. I will be in the comment section." E dey body, money dey. How much is money? And that's how I suddenly remembered my TikTok password yesterday. So I'm back on TikTok. Please click on the link in my bio to search my correct and only handle, May Yul Edochie, with 60 videos. God bless you all for me. I love you more. Ah, guys, una dey see caption. May Edochie say, "What do you need?" Hey, God. No be to come dey expose body like Juju. No be to come dey on ring light, come become Yul Edochie spokesperson. Come begin dey tell the fans wetin Yul Edochie suppose talk with him mouth. No be to dey snatch person husband o. No be to dey abandon your children for your mama for village. You no know whether you first born children for another man before. No, now. Life is not like that. There is more to life than that. Juju no know the strategy wey May Edochie use, and you can never know it. It's grace and it's God. God can never leave or abandon his own. God can never leave his own at all. You see Queen May Edochie matter, ah, e don make everybody get sense for this world. Say sometimes silence is golden, silence is heaven. This life, make sure say you get sense. Even though say you no fine, abeg get something upstairs. May Edochie na one woman squad, woman power. She did everything legally. She no dey rant. She no dey write all this. She no dey come dey on ring light, come dey tell you her own side of the story. No, now. You can't compare class with classless. Like, intelligence, is that you? May Edochie is so intelligent to the core that everything that rightfully belongs to her, she claim all one after the other. She left none unturned. This woman, ah, omo, no go there o. The fire is burning. A discovery. My people, on top May Edochie 1 million followers, so now we dey hear say dem say Judy Austin dey cry up and down. Say all these are vanity, things that won't matter in heaven, things that is not even real. Like, seriously? So snatching another woman's husband matters in heaven. Hey God. Now, having 1 million followers is now vanity. When your husband dey find offering money for YouTube, when your husband, yo, dey use im late son take dey clickbait on his YouTube channel. Ah, na now you wan know say everything is vanity upon vanity. On top May Edochie 1 million followers, this genuine followers, these lovers wey May Edochie get, she no buy am o. This one na real followers. My people, no be small thing. Online in-laws tell May Edochie say you deserve every bit of our love, like, 1 million down, 2 to go. This very year, 2024, May go hit 2 million followers. Insha Allah. Ah, May Edochie. Congratulations, congratulations, congratulations. This is so beautiful. What a way to start the month. This is well deserved. Many more to come, May Edochie. A massive congratulations. Keep paying deaf ear to these people. They no get level. They have been barking on social media, yet nothing good come out from them. Nothing good has come out from them. They have been barking like they came up with say you go do breast soso. Say you don go increase the breast. Ask me wetin ex-husband eye still dey do for woman body. Even though say May Edochie go do tummy tuck abi breast surgery, wetin concern ex-husband concern her body is her body. She can do whatever that pleases her o. Na we the online in-laws, na we come be May Edochie husband. So if we the online in-laws love her body, whether she do am or not, who is you to tell us if she went for breast or so? Abeg, my people, enemies don dey bark o, as dem dey do reach every day, May dey go more higher. Dem don dey talk say she go buy fake followers, na fake followers. Before they came up with the verification icon, say na this blue tick na fake. Unfortunately, when Mark Zuckerberg dey collect people verification, e no affect May Edochie. They come quiet. Now again, na the 1 million followers, genuine followers, real followers wey she get, na dem wan take turn to fake. May Edochie, you are a woman of God. God really love you and God hand dey your matter. Because e still dey surprise your enemies. E dey surprise them say even in your deepest pain, God elevated you, God blessed you, God surprised you. Ah, you came back better and stronger. Who be think say May go be like this today? Ah, see, May Edochie don hit 1 million followers. So this na 1 million followers wey big big celebrities dey try to get, dem no see. May Edochie, congratulations, congratulations. Make dem dey throw shade up and down while you keep winning. God bless your kind heart. This na Baz News. Hit on the follow button. And the least you can do to support me is help me share my video. Go take acting classes o, then work with Funke Akindele on Jennifer. Let's see another personality, because May Edochie, everything dey your body. E complete. Na follow come.